Omwana wefu. Marandukha papa. Eshichira nekhulanga asubuhi ino. Obulamu bwakhakhaya. Papa, obulamu buno butonyeresa nga khundulo khwa nini papa, nobaya kidogo norereshe bukhurera asi. Papa, bulwania ne mulamu uyo munzu muno buli nyanga bwa asubuhi, ndenya okhulia, ndenya okhulia, ndenya okhulia. Lano ndakhalola, ewulirakho mu Nairobi omu wabandu balimo nende fibarua papa. Yaani papa, Nairobi ndokhuyukha khwakho no papa nofaule kweli? Ndalalwana papa, omusatsa nokhulwana kata khuba okhweyera abandu tsicho papa. Lekha enzie ndawulira mu Kibera line saba alia papa, tsicho ne tsinyinji ndalanyolakho ikasi. Mbona walola weyire tsicho paka omale tsiline saba? Embaba nishini Kibera line saba? Lano papa khekhubolere. Esie kuka yali yambira mbu endeshe khakhasi akhatiti shikhalitsa efiakhulia efinji ta. Nekho newala mbu niusikulanga efikulu niukhupa khukhasi eshindu shiri. Ai, papa kwifunda, lano lolanga ong'ayire munda masangu nikatonyelekho sa. Unyeka papa, unyeka. Injira sibolelanga uchenda ta. Ndalola mulamu uyo niyali omulayi. Lano olungo ndenya okhumala efise tawe, lekha embweyo. Ta papa ewe, esie mbula khekhusabile sa notsia ne Nyasaye akhupwetakho papa ochende obulayi, niwakholayo nonyolakho shititi, nomanyire omukhasi oshi yasoma ta, shomanyire erio? Ele nandamanya ba. Mukhasi watukhufinya isimu sa shamanyire ta. Kata uma. Esie khulikhe ndi ndatote juzi mumalwe mwalenga wene khutsira khurio olaba mesi bane bakhupanenje alia bayi. Mushipari mulia? Khali khakwisia isimu indi ibulakho shifunukho lano niye ndi ninayo. Undawulira mbu Bukachi yakwa inda yabo okhusonyokha. Ani papa ngaho, nomanye Bukachi masika malwa ka yesi yaliwo. Yetsa malwa kali narula mumasika, wosanya emwalo elia nibakhakhupa, nibakhakhupa. Sayi mbula mba ali asi inda yamukhaya. Lano ndenyanga okhole ori. Khasi mukhalia, papa. Khanyala okhukholakho walo, walo. Lano nokwirakho eshindu nga orumondo. Rumia rurano ruri, lakini olarumakho hasi wa mia tsirano ta papa. Mushipari muno nofaule. Papa, sabira, nomanye Nairobi muli ndi sure kandi ndalanyola ikasi ta papa. Esie masia kekhuyunga kano papa, tsinjira tsilekukha. Ewe tsia, no olarumiranga esie, ngoruma nasie khola shina? Niwe khuchamiranga olo. Esie papa, Nambala. Nende litala nobulawo. Nambala. Omisiko chanje echo. Mubole ayobe yobekho, maye eshialo shiosi ifula yulire papa, nokhupwa noshani na ipikipiki. Nambala. Ese nze khwirubi, ni mulamu uyo olungo uno. Niwala khurumirakho eshindu, nenyolakho nerera khusimu ye nakhurera. Abwene kabisa. Khusabira ule obulayi. Orio. Ntamulama atakhesia mukobe. Mama, omundu ala linda sa mama. Mwanefwe khutsie khuyobekho. Ne mbelani mundu epikipiki ulienda namulipa shilingi 30. Ewe mulamwa. Mulamwa. Endiwo. Mulamwa yitsakho, mulamwa yitsakho, yitsakho. Yitsakho mulamwa, mulamwa rakhano icho kidogo. Ano mulamwa, ekhubolelekho sa lero. Babolanga mbu ipusi niyakharula mbula tsimbeba ta khufisala tsiruchakho sa nabachile nibekhaye. Lano, omusiani wefu yabele yakhuchonya nende maembe amabisi, ndakhamala okhuyinia shisichiri shilia mungo muno shitsile. Khulano mulamwa ndenya ekhubolele. Ne, ngaja nobi, lakini nane omwoyo nikuchamile ne nokhole orie. Omusiani wefu yakhatsia okhuchuma. Nesie ngomanyile ndabele ndachirakho tsindume mwali bakhambakho 200, ndenyanga enzie nende khamatuma kandebere indero tsiosi. Naye lano nalamanya. Lano alamanya arie? Oli nende isimu? Abandu mueria muno shibalambolera ta. Lano omundu nabola nomwene ashakhutira ne lano alaini ena bushuhuda. Mulamwa ndekha esie ekhubolele. Omanye findu findi fiosi khunyakhananga sa lakini khuli nende buweso. Okusiani kwefu kuno, kwanza, orekho mbu ali nende bulwale bwokhukwishiro. Shakwitsakho nimuli naye ta. Ashiri khukwakho ta. Akwitsa mundu ono mulamwa ewe shomanyire ta. Okundu kuno ata nibashe bakokwasi. Esie ngorwa muchama murie abandu nga bano mulamwa. Wamulolakho shi? Esie ndenyere okhurula nyanga ino, nacherera nomusatsa wao nga abula wari nesie uruka. Awo shokhuba khuli alala. Mulamwa ofuchirire? Efuchirire. Mulamwa khulano khundenya okhuba emibayo mungo muno alacherera ata nekhusinyirekho omukwano kulayi kunyala khutekha barerekho efimosi firananga ano, mana fitsie wanje. Shikhuboye wao tawe. Okusatsa wakhamenya nakwo emiaka 8 oshebulakho ata omwana ta. Nokhwo okhayirekho sa wikunjirekho sa wikunjire. Lano esi olaba wibule, khandi fimosi fitsie wuwo. Nomwana shino wanje, mama, mama. Amatsayi namasiro kayombera amatsi. Omukhana ateremuka sa nayira tsing'ombe wanje. Iwe wina aundi, nakhashira khatiti khari nga mwamenya khulandi, mwakha khulipa ino, khanyekho sa muchoo tsa landlord kidogo kidogo. Awo shokha khumalile. Haya. Lakha esie mbole naye lano aruma amapesa, ari khurumanga ninditsa nikhwikunjamo. Kwanza ata khutsia khulolekho shitali shialayo shino shishili shikali mbu shili strong, nomba shishili khutinya. Ne efindu findi fiosi khutawa nakhuli basatsa ni. Esamula, neshili khusamula, mukhasi wanje ndalekha ingo nende olungo. Akhupirekho olungo isimu mbula. Manye omukhasi wanje atsirire arie. Halo, Olungo. Papa. Obola orie, papa? Muno mwana we. Ingo mutsirira murie? Akhasi khao khaliwo sa papa, ndakhachirakho amatumwa nende mawa kawalekha kalia, ni inzala sa yonyene. Olungo, nishachira nekhuchakule okhulinda mulamu uyo. Papa, omukhasi ali sawa, olacherera omunyole sa wamulekha. Abwene. Rumakho eshindu khulipekho sa inzu nende shiakhulia kidogo kidogo. Sa Olungo ndakhucha, Olungo omulamu uyo ali mumakhono ko. Omukhasi shinyala khumulekhula ta papa, oyo ndalakhulindira obulayi, ndalahakikisha ali salama. Orio. Lano mbula khuyunga khane eshindu kidogo, nekhukwirakho munzu, inzala yosi ibe limurani okhurula itsuli, ashefundakho ata obusera ta. Khunyolere, lekha ekhurumirekho 500. Papa, metakho mukhono, metakho. Olungo Nairobi no shatinya, lekha emetakho mana kata tsiokhurusia sa tsionyene. Ta papa, meta mana okhuyunje musimu mwanje. Niubulerera mulamu alaba anyolere eshindu shietupa nasho munzu. Haya. Orio muno papa. Olungo. Ojani kwefu kulayi sana. Bas. Omayingo batsie baliekho eshindu. Khuno khutsia lukulu lero ndatawana. Mulamwa? Yoba, yoba, wo. Kipenzi chikona muvindi. Ekuno kwakhola bulayi nikundechera omukhasi khungo khuno. Mulamwa, kushali kwefu kulia kwakharuma, khurumirakho shilingi 500, ndakhanywerakho miezi 2, ni 100 ndakulakho mamaremwa, ndakhurererakho. Yali yakholakho efindu nga fino kweli. Wali wakora mama lero khuwolere. Lano, embere erumire kundi Wafula kwene kukasinje efisala fya makanjano kwitse kurakibishe shitali shiliya, maisha abere shanzire khupa tsimbungu, eshino bulayi khuploti ta. Witsire? Khumalire khali ikasi. Khakhola ori, ambe ngende 200. Tsino lano, ndori. Khularumanga sana nafwe khulia, nokhola makhuwa kefu. Asante. Kano onyala khukwirakho munzu, ndenyere yobekho tsiokuliakho efiakhulia elio oteshe, nenditsanga jioni, ndenya khulola marekebisho komwana ulia akholere khushitali shilia mbu kali sawa nomba ishida itilafu ishilikho. Sawa. Esie ngalushe mushipari, malisia amalwe nende abashanje. Nditsa mama khulia khuyunga mutsindolo nawe. Ochende obulayi. Orio muno mama. Ini. Hey. Nyama bwakhanza khutinya khungo khuno. Mio narumirenje sa amapesa obulayi, arumakho 600, arumakho 800, khwawekirwe arumakho 500, lero sharuma ta. Mwaka kwakhane ngwo kuno kwakhane. Na khumukhasi uno yesi, efise findi shakhandeberekho, yefulia sa mbu yakhatira amabanga, mbu yaniere omwana ali ano, shiyakhola emirimo ta, alalia arie. Uno sharuma amapesa ta. Yakhali ndaleta tsimbilo nenzia khumenya ewanje nomba enzia namulekha mwene ungusinjia amalwa uliya. Esie mbulakho hasara ta. Omwene vile bidala nabatsa machesi. Atsia afulame khumikunda chia abandu na yaka vibarua yetsa alisia omwana. Nambala. Ndi omusatsa wanje. Mani esi ndatesha omundu uno kweli, ndi omusatsa wanje. Oh, Nambala. Mama, rakha hasi, rakha hasi. Omwana ali? Itsa. Mama, itsa mama. Kaa hapa. Na akhana khano khurula nokhebula mama, wakhana sasa Luswahili, khabola sa Luswahili mungo muno. Esi ata mama wanje nende papa wanje nende khotsa mwene uli ukhola milimo uli abola Luswahili tawe. Ewe wamanya. Ewe khupuloti tsia maloba tsino warania sa omwana mu Luswahili. Wamanya sa abana ba mutauni, mwana asoma mutauni. Bekesinjia sa abana Oluswahili nende Olusungu. Yaani town ilimo sa Oluswahili lwonyene. Nende Olusungu. Ewe ngobolanga Oluluya, wamenya murisa. Ndasomera mutauni. Khandi khulanza khuchibana chibana nani khutaya litechi linyuma ano. Mburere. Kholore. Yoba yoba khutsia munzu muno, ata korokakho busera, ata ofundiekho sa omwana shikombe anywekho, olanga omwana yomere muno para khalitsa mupaipa ya mabisi. Sawa, embulire. Mama, kuja. Mwana ni Luswahili ndalelumana munwa paka nyanga shina. Mama amekupea kitu yote ukakula? Haujakula? Omukhasi uno esie mbaranga yanyima sienyene nemerere, khane khandi biakhola ata khumwana. Newe, ewe mwana ewe kenyuma embola tong'ane nende papa omwene watesha mama uwo. Esie shindi khu papa uwo ta. Umbulire? Embola nokhole namurwe nga mama uwo khandi ata shunjiba ta. Endeba umbulire? Ai, rula. Tsia, tsia, tsia. Tsia, tsia, tsia munzu. Ate engorwa nende anzire hena khungo khuno. Ndakhanyola isabu. Khenzie munzu muno siesi nywe khubusera bwomwana buno. Ndaburira aliawo wanyama alia ndanyola liremwa elitsoere liulire bulayi. Sienyene ndaleba kweli. Inzi ndalalwana sa. Nambala. Oliwo, oliwo, nesie ndi lwanyi nombolanga oliwo, oliwo oliena? Obusera bulena? Khandi mbe shikombe eshikhongo, eshikhongo shiene shienywelamo ewe neokhombe eshifuria. Abandu bawuya kuno bosi. Omuliango kwanje kwonyene no. Nambala. Nambala. Nambala ndakhola, ndakhola. Niwena wo omukha munzu mwanje? Olungo mwana wefu. Olungo. Olungo mwana wefu. Khane abo musuko bawirire. Papa, olanga Marandukha. Eh, papa. Abetsa musatsa nimbe munache lite chili inyuma ena akhupa tsipini. Noshiri khubola tira masaka, tira masaka. Papa. Papa, linda khumbe. Lukulu tsena papa okhakalusha senga warulana. Apa eshialo neshitinyu. Elukulu oura nimbakha, noula omundu mbu enzitsa Nairobi ikasi nimbakha sa. Papa embereyo khumiaka 4, kendutsi. Imbolera imala amaofu ta, papa. Papa, warumirenje kholera, ndutsi muda kwakhawa shoruma ta. Papa, nomba weberenje sa khukhoruma. Tsicho tsiene tsindosinje tsilia. Abandu bachenja lero papa barumishiranga amakaratasi mana tsicho tsiuma. Ni papa khololakho nga khung'ang'uchile namunwe lolakho namalefu mujomba. Papa lola ma. Ako namanyeko papa, ako namanyeko. Papa lola ngotomoshe mwiko supara kholenje mumochari. Mana papa Nairobi yabere ikasi indayi kweli. Shalo shioma. Nambala. Nambala. Lanjira asi. Esie khurerere isikati nakhandi. Lanjira asi omukhasi nowa. Omukhasi nowa. Mama namba. Ekhubolere eshialo shiabere shiumire lakini abundu wesikati mama. Ndakhwibi. Lola. Nisiliti ilikho ino nochenda mwere muno abandu balauka, abandu balakhwikomba mama. Tawe, khubere khupanga sa inyuma ino busera. Mbula, upanga mwikweya kweya murene, Nambala. Ketsinyanga mama, tira ino kwanza khushiri khutsia ale. Asante. Aya, orio mama. Mbe, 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 mbe. Nambala, wewe uliranga omukongo, Nambala yokhula kwanza. Nono nende nifwiriranga lakini ne kosi ne. Lano mwana efu nokalusha khende shina ni karu butesi, butesi bwakhatola khunjira bino. Nakhana khemere muliango wano nakhawina. Papa, papa, na mwana olatsiayo ta. Eh? Khalanjire mbu papa. Hana, ndio mana mwana olatsiayo ta. Nambala. Khwelera olunga akola muno nomwana. Ola mwana efu, ise ndakhubola itale ninda. Ulira, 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 ulira. Eti mama? Olungo papa, mama uchi, nichina chitsiriranganga nolungo. Papa, ewe, lekha khwikhola mbu oli musiru. Mwana nalanjire sa papa, khandi nalanga mama. Noli musatsa wa marwi kabili, owulire shalanjire, oreba shina? Olungo ta! Ai, olungo, olungo. Ewe, olungo, olungo ndakhuleshera omukhasi wanje, ndabola omurokote buchusi ta. Olungo. Papa, ololanga esie khekhubire sa. Ewe warula ano papa emiaka chiakhawa 4 khungo khune oruma shilingi 500, 220. Yokhupara omukhasi uno ali sa shina? Olungo. Esie papa eshanje shitsa eshikhaya tawe. Olungo nomwana wefu, Olungo. Ndakhurumiranga amapesa unzibulire mumukhasi wanje. Ola amarando khare khekhubolere. Kenya eshindu shiwebirano shilala mbu, hu. Esie papa endi omusatsa, omusatsa weshisatsa, omusatsa omusiro. Omusatsa nundeshere abundu paka endeshe alama. Mwana, mwana ula nalanga uno nowanje, olekhola mbu showulire nalanga. Olungo sonyala khubola amakhuwa kawanje tawe, Olungo ekhwira. Nambala fungula ebindu bibyo bwao. Nambala bwao. Wenya khulonda omukhasi we? Khabukula obwao naye. Wenya khulonda omukhasi? Khabukula obwao naye. Nambala rula munzu muno. Ulira, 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 ulira. Litala neliao, ne ulipa irent, omukhasi nowao, omwana nowao. Omwana owanje. Akhana khene khakhufwana. Omwana shali ne, okhana efirwe fia Olungo, nenjira efilenje filia fia Olungo. Akhana khalanga papa Olungo. Olutsikho ingoro yomwana yinde yawe tofauti tsiliwo. Olungo mwana. Ya, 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 ya. Olungo. Umbuliranga, lekha khubole Marandukha. Omwana uno ali nende miaka 3, ne wakhamala erwanyi miaka 4, lano omwana nowao. Esie nzire. Khandi olanda mukakhera yanyene muno uwo ta. Khone shina shakwa khushialo khuno baye. Nambala muno somenyamo ta. Olungo mwana efu ndakhuleshera omukhasi wanje unindire. Mana Olungo nombola mbu olalinda omukhasi wanje obulayi. Olungo ndakhulesheranga omukhasi wanje unzibulire. Ai, abakhasi bene bokhule, Nambala ndali ndakhuchama mama. Abakhana bene abalafu bachenda muno, lakini ndabukula ta Nambala. Ndakhubukula nano Nambala, ekhukholere shina? Nambala. Ndalamenya endiena mweria muno nende abashianje Nambala? Amanyeko kano ndalayira ena Nambala toto? Nambala, ai. Ai, ai. Malabe buno kabe karie. Lano ese nembole endie. Nambala ndali ndakhuchama mama muno Nambala. Nambala mbola arula muno. Nomba erandula muno khukonamo tawe. Ai. Olungu. Abakofu bali emakombe babere babushire mweyo bakhutondomana. Ulo munda keke.